Yan, ito na. On the way na kami sa Batangas City. Nandito na kami ngayon sa Tanawan. Ayan o, tanawin nyo. Tanawan, Batangas. Paring Archie. Bless. Init. Carlo. Init. Lakit. Dadali kami mamaya. Si Arvil. Backlord. Ito ako sa likod. Hello. LJ, MJ. Hello. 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 Usok yung gulong namin kanina. Tanawan, Batangas.